Afio maia. Ia, faafetai lau Afioga Samea, ia e faafeiloai i lau Afioga i lenei itula o le afiafi. Faapea foi le tatou alisi faasalalau. Ia le gata i lea, o le paia lasilasi o le tatou atunuu, tulaga faalupe o lo o maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi o ma le Tulafono. So lava se tafa o lenei atunuu ma lenei kelope, faafeiloai lo outou paia ma lo outou mamalu, malo le soifua manuia. Ia malo foi le tauvaetai i lenei itula o le aso. Malo faafetai i le Atua ua toe maua foi le avanoa ta te laulua fesilafai ai, ia ma faapena foi ona ta faasoa aua le faafofoga tapuai mai a le atunuu. Ia, aemaise foi ia le tulaga o le taua tele o tiute ma faiva sa feagai ma lau susuga i le alii malu o le Malo i lenei vaiaso. Ia, se i talatala ia pe na mai lena vaiaso i lau, lau afioga. Fai si pisi o le vaiaso lenei lau Afioga Savea faapea le faafofogaaga i le tatou atunuu. E le gata i galuega masani lava ia a le Matagaluega a Leoleo o lo o feagai ai, aemaise foi ia taliina o manaoga foi ma fanoga o le atunuu. Nisi o vaega e fia malamalama ai i le Tulafono aemaise o le latou aiatatau. E le gata foi i lea, o nisi foi o polokalame fou o lo o taumafai le Matagaluega e faataatitia aua le saogalemu o le tatou atunuu lautele. E le gata i lea, o fuafuaga faaleaiga foi. Ia. O le isi lea vaega na le mafuta mai i le vaiaso na tea mai atu nei, ia lea sa feagai foi i le vaiaso ma faauuga foi o alo ma fanau o lenei aiga, ia i nisi foi o aoaoga po o university foi sa feagai ma i latou. Ia lea la ua uma, lea la ua toe pack mai taua. Malie la. Faafetai i le Atua i le ola ma le malosi o lo o maua pea. Ia. Ia aua le tautuaina. Talitonu foi ia le loto sa pisi lenei vaiaso i lau Afioga ma le tatou alisi faasalalau. Moni lava, ioe. E leai lava se malolo. A manatua foi Tumanuvao, o le vaiaso atu i ona tua na ou taunuu mai ai mai Samoa, sau lava o lo o maua i le fulu, teia mai lava i luga o le vaalele. Ia, na sau lava laia le faalogo atu lava, ia inu foi le fagu foi lele o le vai o le ola. Aua ona ou taoto Tumanuvao, ua e taoto moi loa pei o le mea la e taotooto ai le alii lea o Seumanu. Vaai la i ai, a fai atu e inu le vai, ae fai mai o le vai e ama ama, ia lea la ua Ia, ae ui o lea, faafetai i le Atua. Uma loa se asiasiga. Ioe. Ta te o i ta te asiasi, faatau se pale ma se ma se ma se pusa. Ia e faafeiloai atu foi i le tuafafine ia Fuga, ia, ma le uso foi ia Tiano Leolo o maua mai tatou faasalalauga i lenei afiafi. Faapea foi tatou paaga masani. O aiga ma paaga ma uo uma i so o se tafa o lenei atunuu. Faifailemu le Aso Faraile. Malie lava. E te silafia i lau Afioga i le alii Satini, lenei vaiaso ma le la vaiaso e ese i le vaavaaiga i luga o le api o foliga ma le YouTube channel i le tele o, o sauniga o peau faamavae i le valaau a le Atua e le o faatuaoia le laitiiti, le talavou, le matua. A o le le vaavaai atu i tausaga fanau o nisi, e le i oo i le 50 tausaga. Ia, o le ua sao ai upu a le atunuu, ah, finagalo lava ia o le Atua e fai le motu. Toli foi le pule i fuafuaga a le Atua. A e avea ai foi lenei itula e avatu ai faamaisega a le tatou polokalame. Ah, i aiga ma uo ma paaga ma i latou e pele ia i latou ua valaaulia e le tatou Alii Faaola. Ia, i ai pea ia le mafanafana o le alofa o le Atua ma faamaisega. Ou te tilotilo i le vaiaso lenei pei ona e taua, e ese mai le tatou lava atunuu, pei ona e taua i le taimi ua sola i luga o upega tafailagi. O lo o vaaia foi e le Matagaluega a Leoleo le tele o i latou lea o lo o maumau le soifua. I lau lava ia tilotilo i le vaiaso lenei, ua fai si maualuga o numera o i latou ua maumau le latou soifua. Ma e avatu ai foi faamaisega a le tatou Matagaluega lava ia, aua leaga o lau tilotilo atu i ai o nisi o le tatou atunuu. Ae aga eseese foi Savea ma le faafofoga a le atunuu mafuaaga o le maumau o le soifua o i latou. O lau lava ia tilotilo i lenei vaiaso, ia o nisi o i latou, ia o le pule lava ia i le soifua. O le isi lea vaega o lo o maumau ai lo latou soifua. Lau tilotilo foi i nisi o i latou o lo o fai suesuega a le Matagaluega i le taimi lenei, e i ai ni masalosaloga o ni ma'i oso, o ni gasegase foi sa feagai ma i latou. Ia, ae i ai foi nisi o latou o lo o faagasolo ia suesuega a le Matagaluega, ona o lea e maua atu e le Matagaluega ua fai si umi, talu ona maliliu i latou ae le i iloa e o latou aiga. E avatu foi le faamalo ma le faafetai i nisi o tuaoi o lo o latou logoina le Matagaluega. E taunuu atu le Matagaluega, ia ua vaega muamua, ua faigata ona iloa o latou foliga. Ona ua fai si umi o talu ona maliliu i latou, ia, ae le o iloa mafuaaga. O i la lea o lo o fai ai nisi o suesuega a le Matagaluega a Leoleo, ae ou te sao i lau saunoaga po o lau tanoa foi i lenei afiafi, fai si toatele o i latou, soo lava se vaega ma mafuaaga lea ua maumau lo latou soifua i le tatou atunuu. Ia pei la o ta faamaisega lena i lenei afiafi i le tatou atunuu. Ia manatua foi tatou Savea ma le faafofoga a le atunuu, ua lava tapena o tatou i fuafuaga a le Atua, ia i le lagi ma le ola e faavavau ua saofaga atu i ai. Ia, e le toe i ai se vaega a, e le toe i ai se faanoanoa, ia po o ni loimata foi, ia ona o le toesea o nai o tatou aiga o e pele ia i tatou. Ia o le finagalo lea o le Atua i nisi o vaega. A o isi o vaega, o gasegase lava ia o le mafaufau. Nisi o le vaega, ia, o nisi o soligatulafono, lea ua maumau ai le soifua. Ia, o lau lava ia fautuaga mo i latou o lo o aafia i le vaega lea ua toesea aiga ona nisi o soligatulafono, maua pea le onosai. Taatia i le Tulafono a le Matagaluega a Leoleo ma le Faamasinoga latou te faia suesuega ma faia ia faaiuga o i latou nei, a ia lava pea le onosai i o tatou aiga, aua e le faigofie vaega ia. A. Ia, ma e le gata la i lena, aua e te pule i le Tulafono. E pule le Tulafono i le Tulafono, pule le Tulafono iā oe. Malie lava. A. Ia, ae le gata foi la i lea i lau Afioga i le alii Satini ma le alii Malu o le Malo. Avea foi lenei avanoa ta te faamaise atu ai ma faamafanafana foi i le tauso o le susuga i le tama o le aiga i le tai ia Mulipola a Wayne, ia, ma le faaili o le mapu i Tiga, ia Wayne ma le faletua, ona o le toesea o le mother-in-law, aemaise sau i ai i le sauniga faaleaiga i le po anapo. Ae faatoa uma ona ona faailoga le 65 o le tinā, o le tausaga e maua ai lana penisiona. A, a ua le aapa i le penisiona, faatoa uma atoa le 65, lea la e faatali lana penisiona, ae valaau i ai le Atua i le tinā pele, ia Aipoi Taetafe Pauli. Ia, moomooga lelei lena i le tauso ia Mulipola Wayne, ia ma le faletua, aemaise foi i le tamaitai o Soteria ma le afioga ia Togia a Samu, ia, aemaise le fanau atoa lava, Monica, o le auuso uma ma fanau ma fanau o fanau o Paolo ma Gafa. Ia pei o le tala atu lena, o le matagofie o le sauniga anapo, na o le talie ma fiafia, ia ma, ma iloa ai foi o se tinā lelei e valaau i ai le Atua, ae o lo o i ai uma i totonu o le tala lelei ma le galuega a le Atua le fanau uma lava. Manaia le vaega lea. A, e ia, e avatu ai faamaisega e ta seelua i lou sa pei ona e taua i le taimi ua sola. Ia ma so lava se aiga. Moni lava. O le tatou atunuu o lo o aafia i le taimi lenei. Ia, ae avea foi lenei avanoa e faamalo atu ai i le tatou atunuu o lo o maua mai tatou, maua mai tatou polokalame i maota gasegase. Malie lava. Ia e le gata i lea, ia o nai uso foi ma tuafafine le toese, ia avea ia faasalaga o lo o tuliina ia aua toe timai ai le upega. A, aua o le isi lea vaega pei ona e taua i le taimi ua sola, fai lava si maemaea o le Tulafono. Maemaea kakau la lena, a, mo i latou ua latou soliina le Tulafono. Ma e pei o isi ia o faaiuga o lea e fai e Faamasino, ia, o le ulu atu i latou o le toese e tuli ai o latou faasalaga. Ia, e ui lava la i vaega ia, ia i ai pea le agaga faaaloalo ia i latou, ia avea lo outou aumau i ia nofoaga, ia, ma vaega e toe timata ai le upega aua le agai i luma ma le saogalemu o le atunuu. A. Malie lava. Ia ma ofo alofa atu ai foi i nai o tatou uso ma tuafafine, ia o tama matutua, o tinā matutua, ua matutua ai lava le soifua i totonu o lea foi nofoaga e le o se nofoaga e tatau ona i ai. A, ia, ae e faapena le mea o le lagona o le mea o le tagata. It's only natural that we feel for our people. Ia, ma momoli atu ai ia moomooga lelei. Ia ma kuli faalelei ia ngā faasalaga se i vave ona tou o mai i tua. E i ai i latou savea ua e taua e aoga i ai ia faasalaga o lo o, Moni, o lo o latou tiliina. E i ai foi nisi o i latou e le o i ai lava se vaega e salamo. Ua ou taua le vaega lea ona o le isi lea galuega a le Matagaluega o lo o faia i le taimi lenei. Io. Tele o i latou o lea ua aumai fafo i tatou palola, peitai o lea ua toe ave i totonu ona o le le usitaia o isi ia vaega e maua ai le fesoasoani i o tatou aiga, i o tatou tauaiga o lo o i palola. Ave i ai fautuaga e tatau ona latou usitaia ia Tulafono ma vaega ua uma ona faataatitia ma aiaiga o le palola. Aua a latou le usitaia, ia e tele le avanoa e toe foi ai i totonu e tuli faauma o latou faasalaga e pei ona i ai. E ese la le taua o le vaega lea. Afai e te faafofoga mai o lo o e nofo vaavaaia i lalo o le palola, ia po o nisi foi o tatou aiga e te silafia nisi o tatou aiga o lo o i lalo o le palola, peitai e le o usitaia Tulafono, ave le fautuaga lelei e ese le taua o le vaega lea, ia, mo le silafia o le tatou atunuu. Fai mai ia le susuga ia Nanai Maoama, a Tumanavao ma le Ataua, vaai ifo o le lua inisinia ae foi ua le igoa na fualaau ua le sau ai. Ae faatalofa atu, o le susuga ia Leuasabi Tolai, ia faapena foi Elijah Lemalu Pouvi, Aulaumea Iakopo Fuimaono, faatalofa atu, malo i lau Afioga i le Suafa Lemalu, ia, Maiava Simone Talia ma le toatele, vai e le i leva na ta amata, a lea ua oo i luga o le 600 i latou, ua leva na faatalitali mai. Maiava Simone, talofa lava, manuia foi le weekend ia te oe, Sam Johnny, ia faapea foi le tamaitai lalelei o Sina. Talofa Sina Leo, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Tufa le tatou polokalame, tuu i lalo lau tusitusiga, ma te fiafia tele ma Tumanavao e faitau outou mafaufauga pe a maea ia le polokalame. Ma te iloa lelei ai foi faavasega po o fea le fale pasi na fau mai lau pasi. A o fea le fale tagata na fau mai ai ia lou foi fasi tagata. Ia lena. Ia, o le a ta... Oi, faamanuia atu alii i le amatalia alii o le goto ane o le la, o le Sapati foi a la outou Ekalesia ma, ma le tapuaiga i lenei foi Faafeiloai afiafi. I soo lava se se tasi o lo o i totonu o le Ekalesia Aso Fitu toe fia faalua mai soo lava se kelope, se vaega o lenei kelope ma lenei atunuu. Manuia tapenapenaga o le Sapati i le aso a taeao. Ia ua leaga e, o le upu moni Savea, e fai lava si pisi o le galuega i le isi taimi ua e le mafai ona auai atu ai i sauniga o le Ekalesia. Ia, Ia, a o le agaga ma le loto o lo o i ai pea moomooga mo nai ou aiga, o uo, ia faapea nisi o le tatou atunuu o lo o maua mai tatou faasalalauga. Manuia ia tapenaina o le Sapati. Ia. Le aso a taeao, ia maua pea le filemu o le Atua mo se Sapati fiafia ma le manuia. Ae le o le Sapati e solitulafono. Aua ne i avea le Sapati Ia. ma vaega e ke lafi ai mai le alu a lau taavale le ni pepa. Ia lena, lena tonu. E faasala foi le Matagaluega. E taofi atu foi lele ae fai mai malie lau susuga. O le a maua e fealuai i le Aso Sa. E ona ae leai ni pepa o lana taavale ae fai atu ae fai mai o lea e alu i le falesa. Ae alu i E leai se vaega e fesiligia ai oe Matagaluega i lou laisene ae gofua mai le Tusi Paia. E leai, e faasala oe a, e faasala oe i le vaega lea ae manuia. E oo foi i le paia o le tatou atunuu, Yeah. sauniga foi i le Aso Sa, ia, ia, ia manuia ia le tapena. Pau isi i latou o lo o amata ona tapena atu i le taimi lenei. Yeah. Ia manuia le tapenapenaga foi aua foi sauniga foi o le Aso Sa o le a lumanai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamanuia atu foi i le au taumamafa ma le le faatatau i le faamanatuga i le Aso Sa. Fai, fai pogisa. Leai, o la e iloa lelei e si aualii le latou mea la e fai. Na ona pasi atu lava o le faka foi lea e avatu ai le aleko tilotilo solo, tilotilo solo, apo i se isi o tilotilo atu, nofo loa ma luluu le tino o Iesu. Le, ua e taua le vaega lea ua leaga e ese le taua. O ia la le vaega lea o le faamanatuga, ia ae avatu faafautuaga foi i le atunuu o lo o feoai i o gaga ma taumafa le ava malosi. Leai e tatau ona malolo lelei. A e silafia e te faasuaava, ae le o lava lelei lau malologa, aua e te alu i luma. I tau malologa. Ioe, ae la lena avane ia le foi le tina e ave le taavale. Ia na alu atu lava lea lea e taagulugulu ai lava i tua o le nofoa la e pito lava i tua. Aua o lau Afioga i le alii Malu o le Malo le isi faataitaiga matautia lea e i ai pe faapefea ona e faia. Ia aua o oe ma lou faletua e eseese lua Ekalesia. Ae e alu lava lou faletua i le Ekalesia a Iesu Keriso lau Paia o Aso Gatae. Ae e te tapuai foi oe ma e alu foi oe i lau Ekalesia Aso Fitu o le toe afio mai. E ese le taua o le faatauaina o lau aiatatau. Malie. E ese le taua o le vaega lea. Ia, ou te iloa foi o la e faafofoga mai nisi o le o le Ekalesia po o le ua loto a si ou toalua. E moni lava ou te le i le Ekalesia si ou, po o le talitonuga foi a si ou toalua ma si a tou foi Ekalesia. Ae o a lava gaioiga e fai, ou te taumafai lava i taimi ou te avanoa ai, ou te alu e lagolago ma, a, ma support si o taulua ma si au fanau. Ia, e oo foi la i si a matou ekalesia, a oo le taimi o le valaau a le Alii ia i aso ua avanoa ai, ia ou te alu lava i le lotu. E ese le taua o le vaega lea o le faatauaina o lau aiatatau, e le gata i le ua lava mafutaga ma lou toalua. E le aveai la atu nuu lautele, a, si ou lava ia lea lagona na o au. A, ae ma talatalanoa foi ma si ou toalua, e i ai vaega e feteenai ai foi lele i talitonuga ma vaega faapea. Ia, ae pau o le mea kaulia, o le o ae aua ne i vesi pe a ou ua lotu. Ia, o outou nei ma, a, o oe, o lau Afioga, o le tofa ia Seumanu ma lona foi faletua. A. Ia. E alu foi lava Seumanu ia i le Ekalesia Katoliko. Te loto koe lotu na ka. Ae alu foi si ona faletua i le Ekalesia Mamona. E faapena foi la le mea na tupu ia Asiata. A. Lea Falemalu Pio Vaoliko, le, lea foi le faatonu o le tautai ae. La ua uma Manufui, a, le Ataua Manufui. A. Sa o i le Ekalesia Mamona. A. O ia Manufui e le kai le Ekalesia. Ae o lava fafine ia i latou Ekalesia. A le taimi la lenei, ua malolosi ia tinā, ia faletua. Ua toso faatātā atu ai ma Navuli. Ia la la ua oo e ina. Oi, o lo foi e fai ai musumusuga. Ah. O le aiatatau ma le, ma le, ma le malosi o le tinā e tosoa oe i le itu. Malie lava. Ia, lelei. Saunoa ia i ni mataupu o le a ta talanoa ma faasoa i ai i le aso. Fai si faatuputupu laia o nisi o sauaga o lo o faatinoina ona o luga o le upega tafailagi i le taimi lenei. O lea na i ai nisi lea na sauaina e nisi foi e ua osofaia e nisi. Vaega muamua, ia i latou o lo o faia faafetauaiga i luga o le upega tafailagi po o le Facebook market foi lea. Le isi lea vaega o lo o malifa i ai tatou fautuaga i le tele o le tatou polokalama. A, ia e silafia Samoa, ia saogalemu muamua oe, ae aua e te naunau i le oloa faatau atu, po o le oloa e te faatauina mai. Ona o lo o vaaia pea e le Matagaluega, o le o atu o tagata e piki a latou oloa pe o atu e ave oloa ia i latou na faatauina, a ua avea ma vaega ua osofaia ai i latou e tagata nei. Lua, e tatau ona i ai le faaitiitiga ia i latou o lo o saili a latou paaga i luga o le upega tafailagi. Ah, o le aemaise la le vaega lea o le dating site, le faaaoga e le toatele. O le upu moni sa avea ma le faafofoga a le atunuu, fai si toatele o le atunuu Samoa lava ia o lo o latou faaaogaina ia upega tafailagi nei. O le popolega nei o lo o i ai le Matagaluega, e i ai nisi o alo ma fanau e i lalo ifo o le 18 o latou tausaga o lo o latou faafoliga o ni tagata matutua. E i ai foi nisi o i latou ua latou iloa lava o alo ma fanau laiti nei, a o le a o lo o faia le a? Ia le mafutaga lea ma le faaulugalii, tulou le upu faafaigofie, i luga o le upega tafailagi. Tele la vaega o lo o lamatia ai le soifua ma le saogalemu. O le alu o le tagata lea, matua lea, e feiloai ma nisi o tamaitai, pe i lalo ifo o le 18 tausaga po o ni tamaitai foi ua matutua foi le soifua. E o atu la e feiloai ma tamaitai nei, ae avea lea ma vaega e osofaia ai e nisi o aiga po o uo foi a tamaitai nei. O lo o, o lo o tupu lava le vaega lea, a, nei nisi o i latou foi lele o atu e piki nisi o tamaitai i taavale, ia ae osofai ai loa e nisi o i latou, aisea? Ona e ese le vaega lea o lo o manao, e le o manao i se faiga uo, ae manao i tupe. A, o le isi la lea vaega e tatau ona e tagatagai lelei ma e silasila totoa i ai, e te faaeteete ai i vaega ia o lo o faaaogaina o tatou upega tafailagi nei o lo o fai ai ia nisi o soligatulafono. Lua, afai o oe e lea e te faaaogaina pe i ai lau kamupani po o lau taavale o lo o fai ai lau Uber, ia e faaeteete lelei ia i latou o lo o e pikiina ma le nofoaga o lo o e pikiina mai ai. Afai e te silafia ma ua i ai foi sou masalosaloga e le o saogalemu le vaega lea, e mafai lava ona e tago ua cancel pe faaleaogaina lau pasese lea. Aua e te naunau i le pasese, aua e te naunau i le mea taumafa e momoli i se nofoaga mamao, ae ono lamatia ai lou saogalemu ma lou soifua. O le isi lea vaega ua tilotilo i ai le Matagaluega. Fai si faatuputupulaia i latou o lo o feoai o nana i luga o tatou auala. E, o le isi vaega, ua maua i le aokeakea. Ah, o le isi lea vaega e tatau ona silasila i le atunuu. Ua uma, tailo i ai i Savea i lou silafia ma le faafofoga a le atunuu lautele. Toeitiiti leai se tatou polokalame e le avatu faafautuaga i le tatou atunuu. Afai o le a e tagofia le ava malosi, e le tatau ona e toe feloai. Manatua, o le vaega lea mo le silafia e le atunuu. E mafai ona e taumafa i le ava malosi ma e fealuai i le taavale pe afai lea e le o tele se ava. Tala faataitai, afai e tasi lau faga, ah, e te iloa e oe lou a, le limiti ma lou malosi. O nisi o latou e tasi le fagu ua matua faaletonu lava le mafaufau, tulou le faafofoga a le atunuu, ma le malosi foi lele tagofia, e le tatau la ona e tagofia le taavale. Ah, fai mai le Tulafono, afai e taofi o le Matagaluega a Leoleo ae feula lau, le upu faafaigofie o le paluni, aua o le masini, a, a ua lauiloa i le atunuu o le paluni. Ae ova, ia, o le a molia oe ma faasalaina oe i luma o le Faamasinoga. O le a le, le a le pasene lea o le alcohol? 250. Laitiiti. 250. Ia, manatua la, tele i latou, afai o le lua, le tolu fagu, o isi lava ua, ona e fuafua, e eseese uma tagata, Ia, ma le malosi, ma le, o le latou system latou te tagofia ai lava malosi. Ah. O le isi tagata e kasi lau, manatua la, afai e kasi lau fagu, ae taofi o le Matagaluega a Leoleo, iloa o la i ai le ava ae maualalo, e leai se faasalaga o le vaega lea. Ah, ae afai loa ua ova, pe o le uiga lea o lau faamatalaga, e le o fai mai le Matagaluega a Leoleo ma le Tulafono, sage e tagofia. Pau lava lea o le fautuaga a le Matagaluega a Leoleo ma le Tulafono, taumafa le ava ma le fuafua. Fuafua lelei lau taumafa. Afai loa e te silafia ua lua i le tolu ia o fagu, o lau fautuaga, vaai se isi ea e aveina le taavale. Fai la se toatele o i latou o lo o tagofia ia le tatou taavale a o lo o nana. Lua, o i ai lava le tatou, o lo o i ai lava le tatou atunuu, tiga ona silafia, muamua, o lo o seia le laisene. Lua, faasaina ona toe fealuai seiloga e maua se laisene. Tolu, ua disqualify ma ua faaleaogaina ma luga o le auala. Peitai, o le a lava e feoai e tatou taavale. Tele ia la o le faasalaga o le vaega lea, o ua vaaia e le Matagaluega a Leoleo le toatele o le atunuu. Ia, tulou le faafofoga a le atunuu. Ou te le iloa po o le mea o le le malamalama. Ia. Po o le le faa, po o le faalekeakea. Manatua foi, manatua foi, e ona loa le malamalama. Ioe, ia ma e oo foi ia i latou lea e le o ona nā. E oo ia i latou lea e le o ona nā. Ia. A o le seia laisene pe leai foi ni laisene. Ua uma ona avatu faatonuga a le Matagaluega a Leoleo ma le Faamasinoga. Sole, ae leai ia o la e fai ia. Ah. Manatua la, so o se taavale e te tagofia i le taimi lea o seia ai lou laisene, faasaina ai oe na e te fealuai, ma i ai aiaiga, toso le Matagaluega a Leoleo. 28 aso e loka ai ia le taavale, avatu lau sala ma e tulai ai loa i luma o le Faamasinoga. Fai lea si, faatu, si toatele o i latou o lo o faia le vaega o lau fautuaga, tatau ona tatou usitaia vaega o le Tulafono. Malie lava. Fai si tele o tatou nofoaga o lo o totoina ai le marijuana. Ia. I le taimi lenei. Ae e le gata i lea, o nisi o nofoaga o lo o gaosi ai le aisa. Ia. Lea e taua o le Clan Lab, a. Ia. Fai si tele o vaega ia mo tatou aiga faamolemole. Afai e i ai sou masalosaloga o lo o faia e se isi o lou aiga lea vaega, o le galuega lelei e te faia, o lou vili lea o le Matagaluega a Leoleo. E i ai le popolega o le atunuu na matou talanoa i le vaiaso lenei, pe i ai se vaega e ono faailoa ai e le Matagaluega a Leoleo ia i latou le tagata na vili atu. E tele le vaega o le Tulafono e puipuia ai oe. A, stay anonymous, a, Ia. pe le taua lou suafa ma vaega lea. Ia, po o le Pau lava lea witness protection Yes, sa, program foi. Ia. Afai e i ai se vaega ua e silafia ma mautinoa ua faalauiloa e le Matagaluega a Leoleo lou suafa ia i latou ia ua lokaina, faiga ave lau faitio. Ia. A, ave lau complaint foi lea ma lau lipoti i le Matagaluega a Leoleo. Aua o le vaega pito i sili ona taua i le faatinoina o le galuega a le Matagaluega a Leoleo, o lou saogalemu ma le saogalemu o oe ma lou aiga. Me vaega foi la lena e talanoa atu ai le Matagaluega a Leoleo, e vili ia te oe le telefoni ae le o atu ia te oe. Aua o le taimi e o atu ai, e masalomia ai e isi ia o le, o le tou auala ma nisi o i latou o lo o aafia, pei lava o le aiga le la. O lau la fautuaga, silasila totoa i vaega ia. Afai e te silafia, o oe o se faimoli, o oe o se palama, o oe o se kamuta, po o se teufanua foi, ua e alu i se fanua ma se fale, a o e vaaia o lo o fai ai le vaega lea o le gaosiga o le aisa. Ae leaga o le mea lea ua ko faaaliali lava ua isi ua Faaeteete, ah, faaeteete le vaega lea. Aemaise lava le aisa. O le aisa, afai o lo o gaosi, e faaeteete i vaega ia, ua se mai emo si vaega, pa loa, ah. O lau fautuaga, tuua le nofoaga. O le isi vaega o le nofoaga lea o lo o totoina ai le maluaga, tele ia o uaea felavasai foi Ia. ma tau eletise, ia e ono aafia ai oe. O lau fautuaga, aua e te loteina se vaega o le fale, e tatau ona e tuua vave, vili le Matagaluega a Leoleo, o i latou ia o lo o i ai le tomai faapitoa, latou te faia ai vaega ma fai suesuega a le Matagaluega a Leoleo. Pei ona ta talanoa i le taimi ua sola, faatuputupulaia le maumau o le soifua. Pule i le soifua, sauaga, nisi o i latou ia ua i ai le vaega foi lele ua oso le mai ia na o i latou. Faamolemole le atunuu, fai a tatou siaki. Afai o i ai nisi o tatou aiga o lo o nonofo taitoatasi na o i latou, faamolemole, vili le telefoni ma siaki. Po o a mai. Afai e le masaniai le le taliina o le telefoni, muamua, afai e te alaala i Ausetalia, Amelika, po o Kalaisitete, Wellingtone, po o fea lava se vaega e mamao ese mai ma Aukilani po o se isi vaega o Niu Sila, vili mai le tatou telefoni, o lo o maua ai le Matagaluega a Leoleo muamua, 111 faamolemole ua i ai le popolega o le matou aiga, ua le maua atu pai ma lafai pe mafai ona siaki. Mo alo ma fanau o lo o alaala i Aukilani lava ia, faamolemole, faaavanoa, faaavaava sina taimi, o e asi nei o tatou aiga o lo o nonofo na o i latou. Pei ona ou taua i le taimi ua sola, ua i ai le popolega lea ua i ai le Matagaluega, e i ai nisi na maliliu i le vaiaso lenei e maua atu. Tulou lava le upu ma le gagana o le a faaaogaina faafaigofie, ua le aoga o latou tino. E tau mai ai, ua fai lava si umi talu ona Ona tuu toatasi le tagata e le i alu, e le i alu i se isi aso. Peitai o nai tuaoi lea ua latou lagona, tulou le faafofoga a le atunuu, le manogi, ua latou vaaia ua le toe sau i fafo, ua tutupu le vao, ua tele le meli e le i siakiina, o i latou ia lea o lo o valaau mai i le Matagaluega. O le fesili lava ia, a o fea o i ai aiga o lo o latou fesootai? Malie lava. E ese la le taua o le vaega lea, ina ia puipuia ai foi ia nisi o i latou. Mai le, aua o le isi tagata masalo ai ua pau. Ia. Aemaise lava tama ma tina matutua. Ae o le vave o le vili mai ma o le Matagaluega, e maua e ono maua ai se fesoasoani o lo o soifua pea. Ae afai loa ua umi, e tele le avanoa e tuai ai se gaoioiga a i latou nei. O le isi taimi, pau lava ua pe le telefoni a le loomatua ma le toeaina, po o nisi o tatou aiga, ia, e faigofie la, aua o le Matagaluega a Leoleo talanoa ai ma faamanatu i ai, afai ua leaga le telefoni, e mafai ona ave i nisi o tatou aiga e toe faaleleia a tatou telefoni. Fai si tele o tatou vesi i luga o le auala. Ua tuli lava le sao o le tagata ia i luga o le auala, savea ma le faafofoga a le atunuu, ae le manumanu ma silasila i lona saogalemu. Aisea? Tele i latou lea o lo o faatupuina vesi i luga o le auala, muamua, matuai ova asiliaga faia i luga o fualaau faasaina. Lua, tele le vaega o lo o aafia i latou le ava malosi. Tolu, o la e feoai ita. O lona uiga o lo o i ai auupega o lo o latou aveina i totonu o le taavale. O le fautuaga i le atunuu, faamolemole, aua le tulia lou sao, vili le Matagaluega a Leoleo, ae aua e te taumafai ina ia faatau le tagata lea i luga o le auala, ona e ono i ai se avanoa tele lava e afaina ai oe ia ma lou aiga, aemaise lava i latou o lo o i ai alo ma fanau ma nai o latou matua ma latou taitoalua. E tatau lava ona e silasila muamua i lou saogalemu. Tatou fale, fai si tele o tatou fale o lo o mu. Taimi lenei, faamolemole, ave lau faamuamua e siaki faamautinoa o tape uma tatou palaka. Afai foi e te silafia o lea e te alu atu o la e te oga, se i kuka lau meaai mo le isi aso. Fai le isi gaumoe, talanoa i si ou aiga, ae alu atu o le supu ai malulu. Tulou le faafofoga a le atunuu. Aua o le isi lea vaega o lo o i ai le popolega o le Matagaluega a Leoleo ma le Tinei Mu. Muamua, ia o le isi sau lava kuka moe ae te i ua mu ai le fale. Lua, o lo o i ai nisi o uaea ua sioki i le tele o tatou vaega o lo o fafagaina. Faamolemole, faamautinoa le vaega lea. Ma siaki muamua, o lo o i ai ma saogalemu le tatou aiga, ae tatou te le o i fafo ma le fale foi lele i le taimi lea o oso ai le mu. A o le isi la vaega matautia lava, aemaise mea o aogaumukesi. Ua le ola mai foi lele ma click mai le mea e iloa ai e ola le vavae, ae ua na o le kesi la e alu. A lea foi e alu e moe. Sao lelei. Ona alu lava laia lea o le taimi atoa o lea e te moe ma manavaina, ma e oki atu ai i ina pe i ai foi se isi mea. Ae sau la se tagata foi lele, e kuku se sikaleki foi lele i ina, e pa ma, ioe. E i ai le faaeteetega o le atunuu faamolemole, ona o lo o i ai nisi o maumau foi le soifua ona o le malaia pe a le i ai le faaeteetega. Ia, nai vaega laiti na, le isi vaega, i luga o le tatou auala. Faigofie ia, magaala, o lou laisene te fealuai ma oe i le tele o taimi, a fesiligia oe e le Matagaluega a Leoleo faamolemole, ia, talanoa filemu i ai, talanoa i ai foi, afai lava ua iloa ua e sasi, lelei. Afai e te silafia e le o sao le faatinoina o le galuega a le aualii ia po o au foi, Ia. Ave lau faitioga. E ese le taua o le vaega lea mo le faafofoga a le atunuu. Ah. Malie. Malo, taua tele ia mataupu nei, ia, e faigofie, ae le faigofie, auā e ono oo mai ai faafitauli ogaoga e aafia ai le soifua maloloina, ia o le ola o le tagata, ia ma le puipuiga o lou saogalemu. Ia, ona o le ta taimi, ua ta tonu le itula e 5. Ia, taualuga mai e lau Afioga i le Alii Malu o le Malo, ia le ta polokalame o Oe ma le Tulafono. Faafetai. E isi vaega o le tau e fesuiai i le taimi lenei. Ua amata ona puaoa le tele o taeao. O lona uiga e tatau ona faamautinoa faga muamua ese le puaoa ma le aisa. A, o le isi vaega o suiga lava ia o le tau, afai o lo o i ai ni suiga o le tau e le saogalemu mo le atunuu, toe mafaufau lelei pe ono alu le faigamalaga pe leai. Faamautinoa lelei a tatou taavale o lo o saogalemu e le gata i totoga o le taavale, aemaise o fusipau aua ia le pasese mo tatou aiga. Faamanuia le Atua i lenei afiafi i le tatou atunuu. Momoli atu alofaaga i si ou uso ia Tafeaga Tamala lea o lo o faafofoga mai Ausetalia, tuafafine foi ia Tuiga ia ma nai o tatou aiga. Ia faamanuia le Atua i tapenaga o le Sapati Tamala ia te oe ma le aiga. Faamanuia le Atua i le tatou atunuu. Manatua tatou numera masani Savia. Ia lava. O le 111 e le o au lea. Ia. O le numera lea e alu sao lava i le ofisa tali telefoni o le Matagaluega a Leoleo i se faalavelave faafuasei o lo o tupu i le taimi lenei, o lo o lamatia ai le saogalemu o le atunuu, faaleagaina ai meatotino aemaise o le soifua. O le 105, o le numera lea e mafai ona e fai ai lau lipoti i luga o le i le Matagaluega a Leoleo i luga o le upega tafailagi po o le telefoni, ae le o se faalavelave faafuasei. 021 191 084, maua ai lou faatauvaa. Po o le a lava le taimi e te valaau mai o la ke ala asa mea. E tali lava le manaoga o le atunuu. O le tatou numera lea e maua le fesoasoani mo oe i lau lava gagana, e le gata i vaega o le Tulafono mo lou silafia, aemaise o lau aiatatau. Faamagalo lau auauna faatauvaa i se vaega o lau auaunaga ua le tautamalii i lau faafofoga ma lau silasila. Faamanuia le Atua i ou faiva alofilima i lenei afiafi Savea. Faamanuia le Atua i le weekend faigamalologa foi o le tatou atunuu. Tatou toe feiloai i le vaiaso fou o muamua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia.